Na? Saan kumagyan ni pare? Oo. Ay, dagol na. Grabe, laki. Oh, ay, sorry. Ay, laki na ito. Para natin sinampa ka rin, oh. Ay, grabe. Tunay na mamaw. Magit 2 kilo siguro to. Ito pa. Lagay mo na ito. Laki, oh. Yun pa. Sige, pare ko na kaya. Buligay ta pare na. Yun oh, laki oh. Yun na. Takbo. Uy ta, sukol. Max. Ito pa. Ano? Bangus. Bangus. Okay. Ito na ito kaya ni pare. Okay. Bangus ulit yan. Oh, dagos. Laki. Shoot. Oh. Linog yun. Ito. Kalakot na. Ayan oh. Ayos. May kawa nila pa. Kametong. Malati tametong eh. Uy, bilis na. Oy, sa harapan lang pala. Meron pala sa harapan. Okay, ayos. May tata ka rin, yun dun. Ayun, huli din yun, no? Oy, bilis mong kumaripas, ha? Okay. Okay. Eh, laki pala. Kala ko maliit. Karagol pala. Oh, laki pala. Ang laki mga idol. Parang maliit lang sa malayo. Yun pa oh. Idol yun. Okay. Taba. Oh. Okay. Iya pare. Uy, tata. Linang pa siya. Sana. Ay, yan. Ay, laki yan. Kaya pare, ako kuma pare. Yes, sige po. Tangke. Laki oh. Kaya mga idol oh. Ay, okay. Alright. Kisi-kisi. Ay, mabigat na. Wah. Yapa. Bundaki. Alright. Ganda oh. Ang dami nila. Yan pa. Ay pa, ang dami. Yun. Sigilid. Sige. Ayos. Chuya pa. Op. Ito pa. Sige pare. Ako. Nangisay oh. Ganda. Suwabe. Yun, doon sa lapot. Gumalaw. Nagtago siya dyan, oh, sa putik, oh. Uy! Naman. Okay. Yun pa. Sige, pare, kunan ka. Oh. Na? Saan kumagyan ni pare? Oo. Ay, dagol na. Grabe, laki. Oh, ay, sorry. Ay, laki na ito.
Para natin sinampa ka rin, oh. Ay, grabe. Tunay na mamaw. Magit 2 kilo siguro to. Ito pa. Lagay mo na ito. Laki, oh. Yun pa. Sige, pare ko na kaya. Ay na, kalusad na. Ay, swabe. Kaganda. Ating ken kayong kay. Kilapot. Yan, sige. Tayo, laki oh. Ay, ito pa. Tipo ka rin. Karakalda. Sige. Sige, pare. Tatlo. Yan oh. Pa oh. Pinupulot lang. Laki. Dalawa. Grabe. Ito pa, laki oh. Sige, pare. Ay. Nagtatago sila sa ano, sa lapot. Nasa yan. Okay. Kita mo ito. Ito pa oh. Laki nito. Yes. Tapa oh. Dami. Mabigat na. Kaya pa. Okay. Ano? Wah, kaya tayo pa. Pabiyahin tayo pa pare. Okay. Mga idol oh. Ano muna natin na pabuhayin muna. Palito yun. Sesay. Okay. Swak na swak. All goods.